Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ajunan sè molja Kyai Haji Ayatullah Mubarak, pangasuh Pondok Pesantren Darussalam. Tor jhughân ta' kalèp, ajunan sè molja Kyai Muhammad Jibril, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Fauzan Zaini, sè sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Khairan Zaini, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdussalam. Beliau selaku anggota DPRD Sampang. Tor jhughân ajunan sè molja Bapak Haji Subhan, anggota DPRD Sampang. Tor jhughân Ajunan sè molja Kyai Haji Amin Syafiuddin, ajunan sè molja Kyai Haji Mudarris, ajunan Kyai Haji Abdul Wahid Siraj, Kyai Haji Sofiullah, Kyai Haji Zainal Abidin, Kyai Haji Salim, Kyai Haji Fathul Jawad, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Taifur Rahman, ajunan sè molja Kyai Haji Lukmanul Hakim, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Kepala Desa Punten Barat èngghi ka'dinto Bapak Haji Sukaryadi. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Ketapang Daya, Bapak Muhammad Wijdan, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat, dan juga aliansi Ansor dan Banser yang hadir, seluruh hadirin hadirat muslimin dan muslimat sè èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn sareng Allah èparèngè kasempatan ibadah, èngghi ka'dinto maos shalawat areng-sareng. Sè ka'dimma, tong-sèttongnga pamaosan sè ca'èpon ulama ta' osa ijazah nèka shalawat, karna ampon maso' kategori ijazah dâri dhâbuèpon Allah, "Shallu alaihi wa sallimu taslima." Bân shalawat ka'dinto tamaso' ibadah tanpa syarat, ta' osa andi' wudu, ta' osa dhâbbhârâ, bahkan ta' osa ikhlas. Artèna untuk ngaollè ghânjhârân, tapè sè langkong saè pagghun ikhlas. Kèng ca'èpon ulama, meskipun niyatta è dâlem shalawat ka'dinto bâdâ pangalem dâri manossa, ka'dinto pagghun kèngèng ghânjhârân sakèng dâri moljâna shalawat. Alhamdulillah, sadhâjâ hadir è ka'dinto kaulâ ajunan, samoghâ'â pamaosan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dâ' kaulâ ajunan. Secara khusus sè èholè malem mangkèn èngghi ka'dinto Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Al-Maghfirlah Kyai Haji Faisal Baisuni bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dâri keluarga besar Kyai Haji Ayatullah Mubarak. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, salah satu takdir manossa sè ampon ètetteppaghi, amolaè dâri manossa ka'dinto bâdâ è dâlem tabu', èngghi ka'dinto takdir syaqiyyun au sa'id. Manossa ka'dinto bâ' dhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ, bâ' dhâddhiyâ orèng calaka'. Salamet napa bhunten? La, cuman, Salamet otabâ bhunten ka'dinto meskipun ampon ètakdir dâri dâlem kandungan, ka'dinto ca'èpon ulama ahli hadis, termaso' takdir sè bisa èobâ. Sesuai kalabân hadis Rasulullah sè laèn, "La yaruddul qada illa du'a." Karna bhunten hadis sè nerrangngaghi terkait masalah takdir ètolès è dâlem kandungan ka'dinto, è bun bâbâ hadis sè ka'dinto neng Arba'in Nawawi. "Inna ahadakum la ya'mala bi amali ahlil jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fa ya'malu bi amali ahlin nar, fa yadkhulu." Mon bâdâ orèng nèka ampon ètakdir otabâ orèng ka'dinto ngalako kalakowan sè kalakowan ka'dinto adhâddhiyâghi salamet, ngalako kalakowan sè mamaso' sowarghâ, fa yasbiqu alaihil kitab, ka'dinto ampon memang ètakdirraghi maso' sowarghâ, ètakdirraghi salamet. Tapè, fa ya'malu bi amali ahlin nar, kèng makè takdirra salamet, makè la ampon orèngnga bhâghus, panabit pas aobâ jhubâ', maka orèng ka'dinto burung sè maso'a sowarghâ èpamaso' dâ' ka naraka. Nonjhu'aghi bahwa è dâlem bab masalah salamet, bhâjjhrâ maso' sowarghâ, maso' naraka, ka'dinto ètantowaghi kèng manossa sareng Allah èparèngè kasempatan untuk. Dhâddhi takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ mubram, bâdâ mu'allaq, bâdâ sè bisa èobâ, bâdâ sè ta' bisa. Sè ta' bisa èobâ ponapa? Towa. Towa nèka ta' nèng obâ. Mon la omor 80 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro' sampèyan. Ta' bisa. Kè' lakè' omor 90 pas adu'a, "Ya Allah, kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi paraban mangkèn jhân raddhin. Pangodâ'aghi abinèya polè, Pangèran. Jhâ' rèng anèdina nèser èkabin ènger." Ya, mè' nemmo judul sè. Sapa dâ' iyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Towa nèka ta' bisa èobâ, ta' bisa. Sè nomer duwâ', matè. Ta' bisa nèka. Bâgi patè ghâ' ngabuk sè adu'a pagghun matè. Mala mon ka patè ta' osa adu'a. Dan noro' rombongan bi' bâring bhâi mangkat èngghi. Sè nomer tello', ponapa sè ta' bisa èobâ? Lakè', pahanyo'. Mè' matè tho' dhi' ngono. Aja. Cek. Dhi' ghulâ compo' mik jân malem jân odi' nèka. Apa biyar sakalè ko'. Bân, teppa' karè ngapa kakè jâ. Ghulâ compo' andi' mik. Ca' ghellâ', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lakè' mènta dhâddhi binè', ta' bisa. Binè' pahanyo'on ka Allah, "Ya Allah, dân ghulâ polana binè' èpangandhungnga tho', Pangèran. Palakè'aghi bhâi ghulâ kèng mangandhungnga sakalè." Ta' bisa, Bu. Ta' bisa. Tèngghâl masabbhâr, Bu, ghi. Sampèyan ta' gratis karna sampèyan sara'an lakona, sampèyan bânnya'an ghânjhârânna. Sakalèyan rèng binè' nèka rembi', "Kayaumin waladatha ummuha." Padâ bân sampèyan lambâ' lahèr ghi' bhâji', ana'na ta' andi' dhusa, embu'ung dhusana korpas. Mangkana rembi' bân taon sampèyan, Bu. Ma' lè korpas kabbhi, ghi. Dhusana. Sampèyan mon tèmon aghellâ' ghulâ jhâ' foto napa? Ajâ sampè' kiamat korang 2 arè angangetto. Kaya ghulâ colong holil lèbâr nèka. Karna salamet bhunten, ka'dinto termasuk kabâgiyân sè bisa èusaha'aghi. Sehingga kaulâ bân ajunan, ketika bâdâ orèng sèdhâ, ketika bâdâ orèng adhingghâl omor, maka ada dalam manhaj Ahlussunnah wal Jamaah kaulâ bân sampèyan, Firqatun Najiyah, ka'dinto bâdâ haul, ka'dinto bâdâ salameddhân 40 arè, nyatos, nyèbu, bân taon iyâ ollè. Anapa? Ompama orèng sè sèdhâ ka'dinto maso' ka daftar Diwanis Syaqawah, maka bi' Allah bhâkal èobâ kalabân haul, èobâ ka Diwanis Sa'adah. Èobâ dâri parkara sè mungkin sabellunna ta' saè, èobâ dâ' ka bhârâng saè. Nèka salah satu tujuan haul. Tapè haul nèka serrèng ghulâ ngabâlâ setiap acara haul bhuju' biyasana. Haul ka'dinto bânnè sadhâjâ tojjhuna onto' anyo'onnaghi sapora, bânnè onto' ngobâ dâri calaka ka bhâghus, bânnè. Mangkana ketika ngosos, otabâ ketika adu'a, nèka bâdâ tello' dhâbuwân. Sè ka'dimma tello' dhâbuwân ka'dinto merupakan salah satu tujuan haul. Sè partama, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Haul sè èmaksod ka'dinto bâdâ tello' tojjhuwân, bâdâ tello' objek, bâdâ tello' sasaran bân tello' niyat sè ta' padâ. Dhâddhi ta' sadhâjâ haul ka'dinto niyatta onto' ngobâ dâri calaka ka bhâjjhrâ, bhunten. Sè partama, tojjhuwânna ponapa? "Ala annallaha an yaghfira lahum." Kalabân tojjhuwân sè sèdhâ ompama andi' dhusa bi' Allah èsapora, dâ' ka'dinto sè kalompo' dâri calaka èobâ dâ' ka bhâjjhrâ. Ompama sè sèdhâ èsèksa, bâdâ è hufratun min hufarin niran, kalabân haul èobâ dâ' ka raudhatun min riyadil jinan. Kalompo' pasèra? Nèka kalompo' ghulâ bân sampèyan ketika sèdhâ. Anapa? Ghulâ bân sampèyan sè jelas bânnya'. Mangkana, kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa mè' aghellâ'? Ta' parcajâ sampèyan? Sampèyan parcajâ, ghulâ ta' parcajâ. Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa, karena sudah kodrat manusia, tempatnya salah dan lupa." Tapi kalau selalu salah, pola bânnè manossa. Tapi kalau selalu lupa, jiyâ para' tompessa. Ca' kaka' ghulâ, ngghi. Mangkana jhâ' ghungbâk dâ'-padâ'â la. Arapa, Kang? Jhâ' dhing rèpot, jhânggu' nèka sonnat. Kèng pan nga' nèka jhâlingngaghi pas ngoca', "Enga' ka tang embi' sè èlang, jhâ' pampapèyara sakalè." Wa teppa' karèng apa dinna' rè pacè' sarana, Kang? Apa cè' ajjhâna kemmè dhâggi' gitu? Allahumma sholli ala Muhammad. On, èpalekkasanna buk malem mangkèn. Sapa sè ambuwâ? Èpalekkasanna èkat-sèngkaddhâ, no. Èngghi sampèyan, molè dhâggi' sakejjhâ' 5 mennit, dâpa' ghulâ ka compo' 2 jam satengnga. Dâpa' kol rempa dhâggi', dâpa' kol 2.30, lagghu' kol 7 berangkat polè, sampè' bilâ? Bu' malem. Bilâ tang ana' sè andi' alè' mon dhiyâ, to? Sè aghellâ' kakè sagurungan potè jâ ta' tao. Ala annallaha an yaghfira lahum, tujuan haul yang pertama adalah memohonkan ampun orang-orang yang mati. Sè orèng ka'dinto dimungkinkan ngèbâ dhusa. Sehingga meskipun ngèbâ dhusa ka alam barzakh, kèng mon èdu'aaghi bi' orèng sè odi', ènyo'onnaghi sapora bi' sè odi', maka sè sèdhâ ka'dinto dhusana tadâ'. Paham iki? Ènyo'onnaghi sapora, istighfar, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Embana è budi noro' bunta, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah." Nèka makè lenga' nèka tarèma ka' mon rèng seppo nèka. Ghi' ta' padâ bi' ghulâ bân sampèyan. Yang kedua, tujuan haul itu bukan untuk memohonkan ampun, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora, bânnè untuk ngobâ dâri tempat calaka' èallè ka tempat sè bhâjjhrâ, karna sè sèdhâ ka'dinto ampon bâdâ è kennengngan bhâjjhrâ. Tapè tojjhuna haul, "Wa yu'li darajatihim," èangka'aghi sareng Allah dâ' ka pan-bârâmpan dârâjhât sè lebbi tèngghi. Pasèra? Contona, na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' è kanto è bhunten bârâ' nèka mon bâdâ. Na'-kana' kènè' mon dâpa' omor, èyaholè napa ta' èyaholè? Ètahlili ta' ètahlili pèttong arè? Ètahlili, tatangghâ atanya, "Mè' ètahlili ana'na kakè, Ka'? Jhâ' rèng ana'na kakè sè matè ta' andi' dhusa." Nyambit rèng towana, "Dinah, Lè', kèng lèsa kapèkkèran. Tang ana' ta' kèra mènta sangkolan budiyân." Padahal na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ, Bu. Karna sowarghâ nèka èssèna duwâ', wildan, hurul ain. Pasèra wildan? Wildan nèka na'-kana' kènè' sè matè dâlem kabâdâ'ân ghi' ta' mukallaf sampè' kabâdâ'ân morohiq, para' bhâligghâ, matè, ta' andi' dhusa, nèka langsung maso' sowarghâ dhâddhi wildan. Napa tugassa è sowarghâ? Amaèn. Maèn pentèng, dâ'-sidâ', bal-balan, kastic, merconan, yâ. Ta' tao, mercon apa bâdâ, ta' tao, kok. Menjâ' kan lagi somet, kan naraka dâggi' mon. Jhâ' rèng sowarghâ dâ' apoy. Nèka, sè nomer duwâ', pasèra èssèna sowarghâ? Hurul ain, bidadari. Sè ca'èpon obu'na saos mon sampè' èpapaddhâng rèng bhunten bârâ', rèng bhunten bârâ' ka'dinto sè andi' binè kaloppaè binèna. Èngghi, Bu, èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, sakèng dhâri raddhinna sampè' naradhâng, bidadari nèka mon ngènom aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, percis bân paraban bhunten bârâ' rè. Mon pas aèng dicolo' sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilan èngghi. Na'-kana' kènè' ka'dinto èdu'aaghi, nèka bânnè onto' ngobâ dhâri calaka ka bhâjjhrâ, karna na'-kana' kènè' langsung maso' mè' iyâ ollè, dhâ nèka ca'èpon ulama, ma'lè èangka' dârâjhâddhâ dâ' ka sowarghâ sè lebbi tèngghi. Ompama ampon bâdâ è sowarghâ sè tingkat nomer sèttong, kalabân iyâ ollè ongghâ dâ' ka sowarghâ sè kapèng duwâ', iyâ ollè ongghâ polè. Mon la ana' nèka sajân tèngghi sowarghâna, maka sowarghâna rèng seppo nèka jhughân sajân tèngghi. Aponapa mè' saka'dinto? Karna na'-kana' kènè' wildan nèka budiyân ta' kèra ghellem maso' sowarghâ, mon rèng seppo duwâ'ân ta' noro' dâ' ka sowarghâ. Mangkana mon sampèyan ngaghungè ana', dâpa' omor ghi' kènè' pasabbhâr, paikhlas. Sahabat Rasulullah pernah wafat pottrana. Ketika pottrana wafat, sossa sahabat. Bi' Kanjeng Nabi èentarè yoman, èdhâbuwin, "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadta alaihi yantadhiruk." Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân kakè jâ lèbât è bâng-labângnga sowarghâ. Kakè jiyâ ta' kèra nemmo ka ana'na, kecuali bi' ana'na kakè bhâkal èambu' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana' ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, mon eppa' bân embu' ka'dinto ta' noro' dâ' ka sowarghâna Allah. Mangkana mon sampèyan andi' pottra, dâpa' omor ghi' kènè', adhinggâl omor, pa' bur-lebur, pa' sernè-sernè, paikhlas, pasadar, pasabbhâr, nèka kèng tandhâ sampèyan bhâkal maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' ana', ternyata ana'na ta' matè ghi' kènè', dinah jhâ' cekkel. Yâ enjâ' ngèdhing berta hadis rèya, pas èngen-kangen, tang ana' pètto' ghu matè sakalè kana'. Pola sè pangnengnga rowa, jhâ' empaman dhellighâ. Dâ' mon ro-soro ampo alabân torot. Karna pottra sè ta' sèdhâ jhughân dhâddhi lan-jhâlân rèng seppo salamet. Karna ketika rèng seppo sèdhâ, ana' bâdâ omor, pas ana' ngartè, pas ana' ngaholè, maka seppo sè kodhuna calaka bi' na' poto bisa èdu'aaghi èobâ dâ' ka bhâjjhrâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ' pasèra? Sèttong na'-kana' kènè'. Sè nomer duwâ', dân kaulâ serrèng ngabâlâ, as-shalihun, orèng-orèng soleh, para ulama, para wali-walina Allah, sèdhâ. Ka'dinto kaulâ bân sampèyan bânnè adu'aaghi dâri calaka èobâ ka bhâjjhrâ, karna orèng-orèng soleh, para ulama, ghuru kaulâ ajunan, ampon bâdâ è kennengngan saè, ampon bâdâ è kennengngan. Dhâddhi ulama iyâ ollèna bân taon, bahkan sekarang haul guru kita Kiai Haji Faisal Baisuni, nèka iyâ ollè lèma kalè. Bânnè onto' anyo'onnaghi sapora dhusa padâ hakikatta. Karna dân kaulâ yakin, haqqul yakin, beliau ka'dinto ampon bâdâ è tempat sè raudhatun min riyadil jinan, ampon bhâjjhrâ, ampon kèngèng nè'mat, ampon saè è alam barzakh. Mè' iyâ ollèna kadhi mangkèn. Sampè' bânnya' rabu aèbuwân, ghellâ' sèyang marabu para ghuru, tahlil, mangkèn shalawat, shalawat areng-sareng ghânjhârânna èkèrèmmaghi. Ka'dinto onto' ngangka' dârâjhâddhâ guru besar kita, Kiai Haji Faisal Baisuni, dari tempat yang sudah enak, dari raudhatun min riyadil jinan, dari kebbhun-kebbhunan sowarghâ, èyallè dâ' ka tempat sè langkong tèngghi, èyallè dâ' ka tempat sè langkong molja. Amin, Allahumma. Ketika ghuru kaulâ ajunan ampon tèngghi sowarghâna, nah, kaulâ bân sampèyan budiyân nèka sowarghâna bhâkal tèngghi kèya, mon èghibâ bi' kèyaè. Karna Kè Faisal Baisuni nèka kemudian ketika maso' sowarghâ bi' malaèkat, "Kèyaè, manabi bâdâ santrè sè èbhâkta'a, manabi bâdâ muhibbin sè kasokan èkasareng ka sowarghâ, bânnya' malaèkat. Mon pas èghibâ kabbhi dhâggi' ebbâ', hatta walau kanu adadad nujum, makè padâ bân bhittongnga bintang è langngè', kor sampèyan kasokan bhâkta kabbhi." Hal ka'dinto nonjhu'aghi bahwa orèng soleh bisa aparèng pertolongan, bisa aparèng syafaat è ajunanèpon Ghustè. Dhâddhi, syafaat nèko bânnya'. Èngghi sè partama Ghustè Kanjeng Nabi, sè nomer duwâ' Qur'an, sè nomer tello' orèng soleh, sè nomer empa' para malaèkat. Dhâddhi, karna bâdâ ayat, "Wa la yasyfa'una illa liman irtadha." Dhâddhi, sampè' malaèkat nèka bisa abri' pertolongan. Sè nomer lèma', pasa Ramadan. Dhâddhi, mangkèn kaulâ bân sampèyan nèka maca shalawat, mè' pola budiyân kaulâ bân sampèyan èghibâ bi' Ghustè Kanjeng. Ompama kaulâ bân sampèyan jhâu, mangkèn nèka ollè ghuru, mè' pola bi' kèyaè èghibâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana shalawat kadhi nèka nè, kaulâ bân sampèyan, sakejjhâ' aghi' kaulâ bân sampèyan maso' ka bulân Molod. Sè mampu amolodhân, amolodhân. Sè mampu rajâ, parajâ. Ta' mampu rajâ, jhâ' jhâ-ngajhâ tako' otangnga bânnya'. Èngghi, mampu ngonjhâng 100, ngonjhâng 100. Mampu 50, ngonjhâng 50. Ta' bisa 50, bisa 10. 10 ta' ponapa amolodhân. Ta' bisa 10, kalèma'. Kalèma' amolodhân pagghun padâ. Kalèma' ta' bisa, kaduwâ. Iyâ, mon kaduwâ kèng arembhughân bânnè amolodhân, yâ. Coma polè kèng jhâ' ta' bisa, na tinggal, ta' osa maksa. Kaulâ bân sampèyan ta' osa todus ka tatangghâ polana berkat nè'-kènè', ta' osa. Tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs, palèng nyombhâng ngakan karo. Dhâddhi ghân biyasana amolodhân, ghi. Mala dhân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman tempat. Amolodhân nèka ta' kodhu teppa' ka bulân Molod. Makè mangkèn nèka andi' acara sampèyan. Ma' lè ta' naghin du kalè. Mangkèn pas andi' haul. La pas amolodhân sakalè. Otabâ bulân Rasol ghu'-lagghu' nyatossa rèng seppo. Sampèyan molodhân la pas amolodhân è bulân Rasol. Kèng tor kadhâng rèng Madhurâ bâdâ sè ta' endâ'. Arapa? Ta' teppa'. Arapa mon ta' teppa'? Lo' ètarèma. Ta' dâpa'. Cang sapa sè ta' dâpa'? Mon èberri' berkat ta' èpabâli, dâpa' ka bengkona jhuwâ èngghi. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa kan mon mangkèn pas amolodhân èkabâlâ parlot, Sappar kèng amolod. Mon bulân Rasol èkabâlâ sorlot, Rasol kèng amolod. Amolodhân ka'dinto ta' kodhu teppa' è bulân Maulid. Karna è dhâlem kètab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal 'am," amolodhân nèka arè napa è dhâlem sataon nèka pagghun ollè, pagghun kèngèng fadilah, pagghun dâpa' shalawat ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Mala mon pas bâdâ adhâbu, mon ta' teppa' ka bulân Molod lopot polana bânnè lahèrra, molodhân kodhu teppa' ka lahèrra. Mon kodhu teppa' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sossa samolodhânna kaulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi nèka lahèr teppa' arè Sennèn, tangghâl 12. Dhâddhi sampèyan mon terro teppa'an angghân ghu'-lagghu' amolodhân tangghâl 12, nyarè sè arè Sennèn. Makè tangghâl 12 mon arè Jum'at lopot. Ta' pas sossa mon dâ' iyâ. Pas Kanjeng Nabi nèka lahèrra bâktona sobbhu. Dinah lè la amolodhân bu-sobbhu kol 4 malè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Kan èngghi, kan dhâbuwâghi, "Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi 'amil fili." Arapa mè' cengngeng, Bi'? Lo' ngartè sampèyan? Ka sè èbâca nèka ta' onèng artèna sampèyan? Oh, iyâ padâ èngghi. Nyaghhu orèng dimma jhâ' padâ Madhurâna bân sampèyan ghulâ, Bu'. Kan sampèyan Sampang, ghulâ Bhângkalan. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ orèng Madhurâ. Polana mowana nga' rèng Arab, yâ, ko'. Jhângghung sè Arab, yâ, ko'. Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa bhunten bârâ' sanèka. Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Nurun bada idzaka min Makkatin hatta anara biqashamati wa dandanal qumriyu bil farhati wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati. Khalqan wa khuluqan biduni raibati. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Mandhâ'-emman sampèyan. È jhâman karo shalawat bâgi man ta' napa, Ka'? Èngghi. Pa'-napa nèka mon la èberri' shalawat nèka cellep makè atè, Bu'. Jhâ' na'-kana' mangkèn lebur-leburan 4 taon ta' dhâddhi, ku shalawat sè èbâca. Parcoma dhika alajâr. Lamon dhika tako' ta' kellem, parcoma abur-leburan, mon èlamara ta' ghellem. La bujâgâ sèngko' nabâng dhika. Ngasik, èko. Pola obâ orkes, bâdâ ma' lèdâ. Mandhâr dhâddhi orèng sè ahli maca shalawat, amin. Mandhâr dâpa' ka bulân Molod, amin. Mandhâr bisa amolodhân, amin. Bânnè coma sakalèyan, ali-bâli bulân Molod mandhâr ghi' dâpa' ka kaulâ ajunan, bisa nambâi amal, bisa mabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan mon la mabânnya' maca shalawat, insyaallah salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat, amin, Allahumma. Pon. Ta' terlalu jauh nyèmpang dâri tema. Kaulâ kabiyasaan pidato nèka dhâr-nyaladhâr man ka' kamman. Mon ta' dhuli abâdhi èlang dhâggi' nèka. Ala annallaha ayyaghfira lahum. Sè partama, kaulâ bân ajunan kèng onto' anyo'onnaghi sapora orèng sè sèdhâ. Sè ka'dimma orèng sè sèdhâ ka'dinto, ketika ènyo'onnaghi sapora bi' orèng sè odi', maka dusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalompo' pasèra? Kalompo' kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ. Ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ, la bâdâ è kennengngan calaka, kèng mon bi' sè odi' èyaholèn, bi' sè odi' èdu'aaghi, kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', wa yu'li darajatihim, ma'lè èangka' dârâjhât-dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika acara haul, na'-kana' kènè' sè la ampon bâdâ è sowarghâ, èangka' dâ' ka sowarghâ sè lebbi tèngghi. Ghuru-ghuru sè ampon bâdâ è raudhatun min riyadil jinan, è kebbhun dâri pan-saponapan kebbhunna sowarghâ, èallè dâ' ka kebbhun sè tèngghiyân polè. Ghuru kaulâ ajunan, Kèyaè Haji Faisal Baisuni, kalabân haul mangkèn èangka' dârâjhâddhâ dâ' ka sowarghâ, otabâ dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè lebbi tèngghi bân sè lebbi molja. Amin, Allahumma. Kaulâ bân ajunan sebagai santrèna, samoghâ èako santrè. Amin, Allahumma. Mon la èako santrè bi' kèyaè, insyaallah kaulâ bân ajunan padâ ngèrèng salamet, kaulâ bân ajunan èghibâ dâ' sowarghâna Allah sareng Kèyaè Faisal Baisuni, sehingga umpama kaulâ bân ajunan ka'dinto tercatat sebagai orèng calaka, kèng bi' orèng sè soleh, bi' ghuru èghibâ ka sowarghâ, kaulâ bân ajunan burung sè maso'a naraka, pas aobâ dhâddhi maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Lah, sè nomer tello', ponapa tojjhuwân haul? "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Parlo ghirina barokah. Bânnè anyo'onnaghi sapora, karna sè sèdhâ nèka ampon ta' andi' dhusa. Bânnè onto' ngangka' dârâjhât dâ' ka sè lebbi tèngghi sowarghâna, karna sè sèdhâ ka'dinto sowarghâna palèng tèngghi. Mè' èyaholè, mè' èkèrèmè Fatihah, mè' èdu'aaghi. Tadâ' polè tojjhuwân kèng parlo ghirina barokah. Pasèra ka'dinto? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ketika atahlil, pastè sè èbâcaè Fatihah kaadâ' ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin. Ketika adu'a, pastè du'a nèka èdu'aaghi, "Allahumma ausil wa taqabbal ma qara'na minal Qur'anil azim wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Mè' èyaholè Kanjeng Nabi, mè' sampèyan ngèrèm ghânjhârân ka Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè onto' anyo'onnaghi sapora Kanjeng Nabi maksum ta' andi' kakalèrowan sama sakalè. Bânnè onto' ngangka' dârâjhât, adâ' sowarghâ sè lebbi tèngghi dâri sowarghâna Ghustè Kanjeng, adâ'. Mangkana ghulâ bân sampèyan budiyân makè la koca', èkapolong bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâ. Oh, salamet èkapolong. Nèka sè apolong padâ maso' sowarghâ, kèng mon kamar la ta' padâ. Èsoro padâ jhâ' Kanjeng Nabi mon jâgâ malem nèka tahajjud. Ghulâ bân sampèyan malem mon jâgâ kèng makanè sapè. Dhâddhi ta' padâ, kèng padâ maso'. Lah, Kanjeng Nabi nèka palèng tèngghi. Mè' èkèrèmè Fatihah, mè' èyaholè terkadang kaulâ ajunan nèka adu'a. Partama kalè ghânjhârân èkèrèmmaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè èkaparlo, "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Parlo ghilina barokah dâri Ghustè Kanjeng Nabi dâ' kaulâ ajunan. Mangkana èkhosos Fatihah sè partama. Kèng terkadang orèng bâdâ talèmpas. Ngèrèng Fatihah sè partama èyatorraghi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, jhâ' santa' ghâllu mon pas Allah bâlângè khosos èngghi. Dhâddhi parlo barokah. Insyaallah, malem mangkèn haul sè èbâdâ'aghi di Pondok Pesantren Darussalam. Pengasuh atau pimpinan Kiai Haji Ayatullah Mubarak, lo' tellong ka'dinto padâ dâpa' kabbhi. Rèng seppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, makè la ta' èkhosos asmana gara-gara haul mangkèn, karna ajunan padâ maca sholawat, ajunan padâ maos Fatihah ghellâ', ajunan padâ adzikir areng-sareng. Rèng seppona ajunan umpama bâdâ dhusa, umpama bâdâ tempat-tempat sè calaka, maka sareng Allah kalabân haul mangkèn èsapora jhughân, èallè dâ' ka tempat sè langkong saè. Amin, Allahumma. Karna bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kaulâ bân ajunan ca-maca, maos sholawat, maos dzikir, maos Fatihah, ka rèng seppo ka'dinto aghili dhibi' ghânjhârânna. Dhâddhi malem mangkèn sadhâjâ pamaosan dâri ajunan, dâ' ka rèng seppona bâng-sèbâng aghili ghânjhârânna, meskipun ta' èkhosos. Dhâddhi mangkèn nèka justru bi' ghulâ mon èkèr-pèkkèr ngen-kangen, ka'dinto ontongan ghulâ bân sampèyan ètèmbhâng Kè Ayatullah Mubarak. Anapa? Mon Kè Ayatullah Mubarak, Kè Haji Faisal Baisuni dâri tempat sè tèngghi, èallè ka jung-tèngghiyân, wajar. Arapa? Amodal rè, Ka'. Ta' cokop 50 juta acara molaè ghellâ' sampè' mangkèn, nè. Amodal, mon ghulâ bân sampèyan kan karo entara modal, Ka', kan. Èngghi napa èngghi? Jhâjhân ngala' ghândhuwâ. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan ta' amodal, kèng tinggal toju'. Meskipun mungkin niyatta cem-macem. Bâdâ sè mungkin niyat kèng penasaran ka Gus Khairon polana koca' ghântheng. Bâdâ sè penasaran ka Kholil Yasin polana koca' ghântheng kèya. Arapa ma' cè' dhâjâna rè? Pola ta' parcajâ jhubâ' dâ', boy. Kaulâ bânnè karo mangkèn, molaè ghi' kènè' orèng la ngoca' kabbhi ghântheng ka kaulâ. Sampè' embu' kaulâ lambâ', "Mellè mècèn, na', kacong ghântheng èko." Masa iyâ kakè ta' parcajâ, nè? Sè hadir mungkin sampèyan ada yang niat penasaran ka Mattumbu, Sahrul Kandem. Oh, èngghi. Engko' kèng la molè. Mungkin sè hadir bânnè kèng niat pangajiânna, bânnè kèng niat shalawatna, kèng ana'na mènta bung-palembungan. Yâ entar napa'a saos niatta. Sè pentèng sampèyan la alèngghi sadhâjâ sampèyan dhusana èsapora. Amin. Bân sadhâjâ rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ, karna mangkèn acara haul, adu'aaghi sè sèdhâ, rèng seppona ajunan padâ èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan tèngghâl ta' osa nangghâ' At-Taufik, la ngampong ka orèng nangghâ', boy. Jhâ' rèng anta' modal ghânjhârânna padâ. Amin, Allahumma. Amin ongghu kakè, Lè'. La ta' nangghâ' ongghu langsung. Yâ, pacè' endhâng kagratisan sampèyan, yâ. Semoga bi' Allah nèka entar ka tempat bhâghus, mèlo bhâghus makè ta' amodal. Sè laèn, Ayatullah amodal, sampèyan kèng amodal, kèng ghânjhârânna padâ. Kè Ayatullah mangkèn ghânjhârân ollè sakilo, sampèyan padâ sakilo, kèng kilona ta' padâ. Yâ, soro padâ. Jhâ' mangkèn 50 juta ta' cokop sampèyan kanto mangkèn 50.000 ta' amodal, èngghi. Yâ ta' padâ mon ka Ayatullah nèka sakilo emmas, sampèyan sakilo kapas. Sè pentèng la padâ sakilo, yâ èngghi soro padâ, Ka'. Orèng nyombhâng ka masjid saos ghu'-lagghu' padâ nompa' masjid. Shiratal Mustaqim padâ nompa' masjid ta' osa adhârâ. Kèng coma neng-enneng è bun-dimma tergantung pasanganna. Mon nyombhâng sajuta, neng paimaman bun bârâ', no. Mon nyombhâng 500, pang-tapangan è tengnga. Mon nyombhâng 100, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor. Mon masang 20.000 rowa, asanapel ka pang-pang di lowarra rowa. Mon sè nyebbhur 2.000 rowa, neng-enneng dhâk-ondhâk bun bâbâ è adâ'na masjid, no. Masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. È, jhâ' kasowarghâ 2.000, èkatapang tokang bèca' arèya tanya'aghi, "Ka', dhi kanto bèca' mon ka Pertamina bârâ' pom bensin bârâmpa?" "5.000, Lè'." "2.000, Ka', ghi?" "Ta' eppo' sè ngèngkala mon 2.000." Pènter orèngnga pas ngoca', "Ta' endâ' 2.000 ghulâ adhârâ bhâi." Tokang bèca' mèkkèr, "Tèmbhâng ta' ollè pèssè, è dinna' 2.000, 2.000 mayu la ongghâ-ongghâ." Enjâ' kapan ongghâ ka tokang bèca', bi' tokang bèca' pas èngkala èpasanta'. Enjâ' kapan santa' pas ngoca', "Ambu, Ka', ambu, ambu, ambu." Arapa, Lè'? Arè maghi bèca' mon santa', arè tompes dhâggi' mon tapakpak. Tang-tennang tokang bèca' ngoca', "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè." Majâr polana neng 2.000 èpatè'na rè, Ka'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' majâr sakalè, sala aèng ghi' èpatadâ', jhâjhân ngala' duwâ', pas ghi' maso' sowarghâ. Bhâjhrâ ta' bhâjhrâ? Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan bânnè coma bhâjhrâ è dhunnya, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna bhâjhrâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Majelis Shalawat At-Taufik Bingkèngan maso' ka sowarghâ, kaulâ bân ajunan mandhâr èghibâ'â. Akatènga ka Gus Khairon ghulâ èngghi, mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin, Allahumma. Ajunan sadhâjâ Bingkèngan, la ngèrèng kalompo' nèka, lho. Mon la kalompo' nèka budiyân ta' rèpot. Pao sèttong cèlo' èjhuwâl ta' paju. Kèng sè cèlo' mon èpapolong bân sè massa', abu, assakan èghibâ maghi ka Sorbhâjâ. Kaulâ ngabâssaghi bânnya' sè cèlo' macem kaya. Yâ enjâ' iyâ bâdâ sè massa', bâdâ sè meddhân, bâdâ sè burbur, sè lotto' macem bâdâ kèya, kè. Kè, coma kon la apolong sè nèka, insyaallah budiyân apolong bân At-Taufik maso' ka sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kol 12 langkong. Ngghi? Istiwa jam 12. Kol 12 ka'dinto bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Bu, teppa' kerrèng apa dinna' arè macè' saran? Tègghut coma sampèyan, mon la kol 12, jhârum lanjhâng nompa' persis è attassa jhârum. Ta' bisa malanjhâng polè, manabi bâdâ kasala'an kakalèrowan para kèya ta' langkong, Kèyaè. Kacangkolangan sadhâjâ ta' langkong. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala bân kalèro, asli ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.